Iko banner rok di he. Banner bo kwrwi. Tam banner rok riya ta ba. Banner kaisa kwrwi de, banner. O banner. Phainai Bidhan Sabha o Ormes sir no kwbang vote bai jiti ridi. Phainai Bidhan Sabha o Andhra Tipra Motha phaikha hinkhe de. Tipra Motha phaikha. Tipra Motha phaikha. Mani bagwi chini bubagra, chini ekok babe o jaga. Animesh Debbarma long live. Long live, long live. Ani chongmari Animesh Debbarma Andhra Mari body bai kwplai khaibai. Animesh Debbarma long live. Tabuk Asarambari Bidhan Sabha Kendroni 25 nombor booth Pochim Tokchaio bwchalaijak. Chini booth office phiyokmung panda tabuk paikha. Chongmarini panda bo thangkha. Chwng bai tini oro tongo chini election committee ni chairman tei borom gwnang MDC, Uncle Ananto, ebong block ni president Amit Debbarma, TWF ni president jwk Rima Debbarma, chini district tei block level ni adong adong jwk songrok tongo. Tini Tokchaya, Pochim Tokchaya ni borok rokni omono kok 90% chini vote casting oro Tipra Mothani pokhe no wngnai. Jai vote tongo, 90% will get that vote. Belai khatung khaja oro chini Hindustani takhuk tei bukhuk songbo khub kaham songkhai tini borok oro phaikha. Ananto babu chesta khaikha, tam tam saka bo, chwngno thokok dru bai te. Khedai leke ao tam tam rok saka. Maharaja phaiman dino hazar khanek borok oro thangnani kok. Belai khatung khajan bising tino tini panda chwng oro mwthakkha. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Hambai.